Norok Bible khana salsa Jisuni kok kahamno khanana bagui borok khorok basai kothumnai rok okhuijak nogui Jisu bini sagri khorokchano amjok naina bagui asuk borok kwbangma no charinani chong borokni chamung painai hinui samani hayaki subraino phano chungma phunukdi asuk kheno wngkha hinui Jisuno samani a kok sanai sabo norok sawi manna hayake moitu mansukya wngwi tongkhana a sagrini mung wngkha Philip faideke tini Philip no twiwi kisasuk saima layana bo bahai ke Jisuni sagri chongjakha bo sagri chongjaya sani tamo tongmani bo boro achai tamo samung khailangka tei bufuro bahai ke thwikha aborok saima layana Saint Philip achaika 5 AD Galilee Bethsaida tabukni Israel Jisu bai malaya sani Philip ageo tamo samung khlai Bible asa sraisa sajakrwi phiaba baptisma rwnai Johannni sagri tongmani hinui sajago Jisu no kaitorni sajla hinui Philip no phwrwngnai abo John no जों Bible Philip no puila nogo John swimmani 1:43 aro nogo Jisu Galilee o thangui tongma jorao Philip no nogui ani logio phaidi hinui ringkha oro nogo Philip Jisuni logio thangma logi no Nathaniel mungui tei khoroksa borok no Jisuni thani tubui bini sagri swnam rikha a Nathaniel Bartholomai hinibo sinijago Philip Jisuni sagri wngma ulo bo Jisuni logini kakliya John swimmani 2:2 naikhai Kana town no kaile pandao Jisu twino angur bwtwi swnam thanibo Philip logio tongo tei kaisa bini mungno moito khlaijaknai nangmani hingkai Jisu khorok basai no chamung rina swkang Jisu Philip no amjok naimani afro Jisuni a uanamas singjak samung no nugui Philip tei bo poito jakha tei kaisa hingkai Jisu chini poito no rak suknaijak kaisa kok samani ano nuknai borok bo aphano bo nukha hinui Philip o subrai no phano chungno phunukdi asuk kheno wngkha hinui samani bagui no Jisu o kok no sana nango obo Johannni 14:8-9 swijak nugo Philip Jisuni logio tongphuru no Yehudini bisingo tei Yehudiya rokni bisingo bo Jisuni kok no pinkha जों Johannni 12:21-22 naikhai nugo Bethsaida o tongnai Greek khorok nui no Jisu bai malarimani obo haike no जों nugo Philip Jisu no puito khlaimani bisingtwi borok rok no bini thani ringgi tubumani tei Jisuni sagri swnammani abo haike no Philip paithak jora Jisuni logio tongui eba tei Jisu thangmani yagulo bo kaitoni samung no tanglangkha paithago Hierapolis mungui kaiha jagao bini langma chokha Bible bo thwimano twiwi swijakrwi phiya alaida Bible apocryphal hinui bijap kangsao swijak tongo 80 century AD o Roman raja Domitian Philip borok rokno Christian habrio hinui Hierapolis o mungui jaga kangsao tlangui cross o ulta khawui Philip no bwtharka bo BC CNC ba eba 75 umor jora kwthang tonglangkha Philip buini kaham khlaina bagui belai hamjago bo paithak jora sakni kaham khlaitui no buini kaham khailangkha tei bini bwsakno kaiton thani yapharlangkha paithago bo bwtharjak phuru a jorao bo bwtharnaijak phuru sao ano Jesu Christo no ri dului phopma haike ta phopdi ang abo haike phopjakna ang sukya ano o preparation no phobai klangdi hinui koikha Saint Philip no cross no Christian rokni joplaini mari hinui saklainai Amen